Npaj saib nej cov phooj ywg sawv daws nyob qhov no yog coj peb sawv daws tuaj mus saib tus niag hlob Tsav Meej Muas tus no. Tus no los rau xyoo no kiag, tus nyuj kuj laus zog lawm, laus kiag lawm na xyoo no. Nyuj loj nyuj laus ces sab no ces tshuav tus no thiab. Hlob Nam Yeej Thaj Mom Yeej tus, ob tug no. Phoj ni puas dai, phoj ni maus lauj los ob tug nguav hauv nyas pas li ni puas dub, mas tsis xaij khi li. Ua ni ko, nguav hauv nyas pas li peb kom qho mas na. Maus lauj, maus lauj ni. Koj tseem vaj los los tseem, phoj ni koj los pais puas dai los los khwv. Laus tseem pais nguav os tib, pais nguav os los vas ni laus xoj thiab xoj vaj puas him na. Nguav lej pais has cwj fwm, cwj fwm, pheej mas vaj yus has cwj fwm hab. Tus no muaj xoj ni pheej mas xoj yus thiaum ni ne. Laus mas laus kom qhov nguav. Xum khuam laus lawm, laus nab hawj ap li los cov mej phwm au pais lawm laus a. Npaj saib cov no nyuj laus ne, cov no nyuj laus lawm tab sis mas tus no. Yog no yog kuv thauj kuv niam dub tuaj no, tam peb tso kuv niam dub, kuv tso kuv niam dub nrog koj puas tuaj ne? Thauj tuaj yog. Niam dub tuaj xo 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 dub tais tau muaj 28 nas this thiab. Muaj nej vaj caum mas thiab khav viaj na. Mas huaj, mas huaj. Ntxawg cab Ntxawg tus dub tuaj nrau, Ntxawg tias kom ib tug tuaj nrau tus ntawm Phooj Xais no, Ntxawg tias ua yog tseem muab nyiaj pub lawm tsis pub ces kom muab rau yawg xwb. Es cab tus tuaj nrau twb tsis yeej tus ces hnub no yawg tsis kam tuaj na. Tias txhob tu siab. Ces tam no tus twb tsis laib thiab los vaj na. Tus yuav nrau, es tsis Phooj Xais tus thiaj Ntxawg tus ntawd ne. Tus no ntev loo tab sis mas kuj los rau xyoo no kuj yog na tus no. Hnub no hnub nyoog thaj tsam li 12 xyoo kiag nyuj no. Coj Npus Xib Lis tuaj tsis kam tso nrau, tsis kam tso nrau Npus Xib Lis. Npus Xib Lis piv Npus Xib Lis loj ntau tej no. Tus no cab xab laim, cab xab laim tuaj nrau na. Saib no xwb na, peb saib puas nrau cas tau peb saib no cov phooj ywg sawv daws na, tus no hlob Tseem Meej Muas, Tseem Meej Muas nyob Laj Khaib tus na tus no na.